Ertong latta ti panangilaban dagiti umili iti wanga latridad iti ancestral rights da iti dagada kontra iti Benguet State University. Impeteng dagiti umili a daga daytoy uno daga daytoy dagiti kapunan da kenasken la nga salakniban da para iti sumar sa runo a henerasyon. Detalye iti report ni Jezreel Kate Lapizar. Nabayagan nga ilablaban dagiti nainsigudan nga umili kan dagiti kaputotan dati dagada iti wangal La Trinidad kontra iti Benguet State University. Sigun kadakwada, ipatpatagda dagitoy adaga gaputa ditoy daan na ipasngay kan isu tinagdakkelanda. Innayon dapay nga agbaybayad dati buwis para kadagitoy adaga, rason no apay adda ti karbanganda kadagitoy. Salakniban tayo, nagregregatan ti ninuno tayo na ita. Na tayo nga tao, anak tayo mat generation to generation, papanan nga dagito anya nga iti tawid ang dagito apo may mat. Kinunana nga idipay 1983 nga ilablaban da iti korte ti dagada. So magbamanumat kadagitoy ti naipaiman kadakwada. Basta ti importante dito dagitoy IPs ang titinulong ko ma. Hamat nga da kami lang nga opisyal. At yung trabaho, tumulong mo ti IP tapno naging presensya damat nga makipirit kada kami. Iti agdama may sa nga ilablaban dati nasurok sa nga 10 nga ektarya ti daga apanggap a maaramat para iti housing ti BSU faculty ken staff. Kinunana a masapol a masalakniban daytoy tapno saan a marugitan ti pangal-alanda ti danom. I-preserve mi mat daytoy inbati da nga pagsayatan ti generation. Although ada dagiyay da dumanga medyo naawanan dati namnama, jay maupay da piman ta jay kaawan ti action ti government. Piman ijay level da handa marik na iso nga aduti na force nga naglako. Kabayatan na agtultuloy mo ti panangilaban ti universidad kadagiti dagada. Ipadpadas damot asolbaran daytoy babaen iti naannayas awagas. As a public advisory, they should check whether the land is really something that is outside the premises of the land reservation of PSU. Kung outside naman, okay lang. Pero kung inside yun, they should be aware that it's government property. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.